Ala tobo ni ompung nami siampudan, namborunta hami siampudan, i ma namboru na burju i, namboru nantinjo. Na paihut-ihut siampudan on do ibana. Gabe digoari ma i Pulo Malau. Alai si maringanan namborunta siampudan, i ma namborunta nantinjo. Jadi iba sandiri be, ala kebetulan saudagar kol hian damang sian Limbong, tu Pangururan ma diboan, markopal ma i. Ia so kopal ni Baho Raja, kapal ni Naimarata. Kapal umum. I ma dalanna. Sai huingot dope kapal on. Nah, ingkon laosan do pulo on. Nah, molo dung sahat disi, huingot dope amanta. Asal sahat disi, ingkon dipasahat do na hurang, namboru, horas ia, namboru. I ma panindangion niba secara pribadi. Jadi pe, di hamu angka damang dohot angka dainang ate, sude hita na pungu sian nuaeng. Mauliate ma di parpunguanta di bagasan tingki on. Jadi huida sude do hita manghatindanghon bahwa pulo i pulo Malau. Anggiat ma Tuhanta manggomgom, suang songon i dohot namborunta hami, namborunta nantinjo. Songon i ma da sahat ni hata sian hami jo di bagasan tingki on. Mauliate tutu di tulang marulak-ulak dohot tongtong mauliate tu amangboru angka tulang sudena. Ala ahu do nangkin na manungkun dohot pabaluan, molo na mangido hasintongan do ahu tu tulang i. Mauliate ma tutu tulang, amangboru, namboru, nunga dihatindangkon hamu be na sintong i di tangis ni namboru nantinjo na ro tu ahu na saleleng on, na mandokkon i pulo i Pulo Malau. Hujou ma da tulang di jou pabaluan nunga dihatindangkon hamu di lojamuna i tulang. Tangiangkononku ma annon marhitehon napuran hian tu namboru i, ala nunga dihatindangkon hamu hape na mandokkon hamu na pulo i Pulo Malau do hape nang i. Boahononku ma annon tu namboru nantinjo, manang i ma namboru nantinjo di parpunguanta na metmet on, asa diampehon ma pasupasuna tu hamuna na manghatindanghon na sintong i. Songon i ma nang hami na ro sian tano Jakarta dohot bapa udangku, hapatuangku na dison on. 7 taon ma ro tu ahu namboru nantinjo na gabe mangubati di tano Sianjur, holan i do tangisna na saleleng on. Tu dia do ahu mangalualu, tu dia do ahu patangkashon i, ai ahu ndang na tubu di Samosir be ahu, tubu di Sidingkalang nama ahu. Alai hupaalualuhon ma tu bapatua on, ala na hea mardongan halak tulang on. I do umbahen na digora tulangonku roha hamuna. Jadi bagasan tingki on pe tulang, nunga dihatindangkon hamu na sintong i, sai i do tongtong dohononku manang i ma angka daompung dohot namboru na manghatindanghon na sintong dohot na denggan hamuna, sai dilehon ma pasupasuna i. Elekhononku ma tu namboru marhitehon napuran tiar namboru nantinjo, nunga dihatindangkon nasida be namboru manang i ma ho. Lehon ma tutu hasadaon ni roha na manghatindanghon na sintong i, songon i dohot pasupasu. Mauliate ma tulang namboru amangboru di halojaonmuna di goragoranami. Molo tung pe songon i penyambutnami, boha ma baenon hami na sian tano pangarantoan do. Nian tulang tu jabumuna do ahu ro ganup marsadasada na manungkun on. Alai songon on ma tingkina, on do damang di ahu di bona pasogit on manang di tano Medan on, alai songon i ma jo hurang kondisina lagi direnovasi jabu ni bapa uda on. Jadi molo tung pe dison hita na mangkatahatana i goranami, mauliate ma di tulang amangboru di halojaonmuna, sai tamba ma angka pasupasu na denggan tu sogot ni ari. Mauliate tulang amangboru namboru. Ya.